Inaprobitsaran kan 31 anyos na si Romar Bona kan Barangay 1, Piudaran Albay, ang pig-opreser na medical mission kan Ako Bicol Party List sa Indang Banwaan na pigkundiser kasubagong aga sa Piudaran Memorial District Hospital. Istorya niya, halingin ng mauwat na maipaoperaan sa iyang sis kaya dai na siya nagduwa-duwa pa kan maisihan na may minor surgery man na pig-opreser sa medical mission kan partido. Sabi niya, labi niyang pigpapasalamat ang espersos ken Ako Bicol Party List ngani makapaghatod nin tabang sa mga kasaradayan, urog na sa mga siring niyang kapusman sa buhay, asin dai kaya ang pagpapabulong sa ospital. Kung magpapa-opera kami, magagastos pa. Malaking tulong na din tong mga medical mission dito sa barangay namin. Kasi kung wala to, malaking gastos talaga. Si Nanay Risa, matyaga man na nagpila sa ospital, mauot niya man kayang maipahiling sa mga doktor ang bukol na tuminubo sa walang parte kan hiksan kan sa iyang aki. Kung maraming salamat nagkayo po ning argusa rin na medical mission para sa mga may mga bukol, argusan sa may mga skin na magpak. Apwera sa medikal, may pig-opreser man na dental mission sa aktibidad. Para kay Piudaran Mayor Alan Arandia, bentahe na nakakaabot man sa Indang Banwaan ang mga serbisyo kan partido, urog na tadakol man sa mga konstituentes niya ang talagang tios asin pigiinda na sanaan na mamatian na helang darakan kakapusan sa buhay. Ngayon lang talaga ito nangyari na medical mission na ito ng Ako Bicol. Pero siyempre grabe ang pasalamat namin sa Ako Bicol, lalong-lalo na marami kaming mga constituents dito na walang-wala talaga. Total na 33 na barangay kan Banwaan ang target na maserbisyohan kan medical mission kan partido na madurar hasa sa Disyembre 7. Kabali sa mga abilabing serbisyo UNFP services para sa surgical and non-surgical, minor surgery arug kan cis, hernioplasty, flu vaccination, HPV, cancer screening, asin iba pa. Mientras tanto, naging posible man ang medical asin dental mission sa tabang kan Bicol Regional Hospital and Medical Center, LGU Piudaran asin Piudaran District Hospital. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.